Petrol tei diesel ni excise duty kisa rwmani bisingtwi ha kotorni joto lukurokno kaisa sokat yapharkha Modi haphang. Montri bokhorokni dagijak lamao no himkha BJP bai naikoljak joto haste. Ha kotor haphangni saklaijak dagimungno saktarmung naharwi petrol ni sakao khoksni VAT kisa rwnani uansukmung naharkha Assam, Tripura, Goa tei Karnatak haphang. Sangrong salo petrol tei diesel ni excise duty kisa rwmani koktwmano twiwi koktwma thumnairok bai kok sana thangwi abo haino phirokmung rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Koktwma thumnairok bai kok sana thangwi montri okra Biplab Kumar Deb teibo sakha, ha kotor haphang petrol tei diesel ni excise duty kisa rwmani yagulo haste haphang bo petrol ni sakao khoksni tei diesel ni sakao khokchinwi VAT kisa rwnani uansukmung naharkha. Ha kotor haphangni dagimung sangrong salni simi phnangjakkha. Phiyaba pha salni simi phnangjaknai haste haphangni dagimung. Ha kotor haphangni o saklaimungni bagwi montri okrano kha kaham yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. এবং এই বিষয়টা নিয়ে যদি দেখুন, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি দেওয়ালি গিফট। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সবসময় কোনো না কোনো ঐতিহাসিক সিদ্ধান্ত নিয়ে থাকে। 1 টাকা, 2 টাকা করে যখন বাড়ছে, তো অনেকে অনেক কিছু বলছিল, কিন্তু হঠাৎ করে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন যে পেট্রোলে 5 টাকা এবং ডিজেলে 10 টাকা কমানো, সেটা একটা ঐতিহাসিক এবং সাহসী পদক্ষেপ। এই কোভিড পরিস্থিতি যখন ইকোনমি আমাদের ডাউন চলছিল পুরো দুনিয়াতে, সেই জায়গায় সিদ্ধান্ত নেওয়া, আর ত্রিপুরা সরকারও সিদ্ধান্ত করেছে পেট্রোল এবং ডিজেলে ইকুয়ালি 7 টাকা করে কম করা হবে, ও সেটা আজকে রাত্রি থেকে লাগু হয়ে যাবে। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেটা লাগু করেছেন, সেটা কালকে 12টা থেকে লাগু অলরেডি হয়ে গেছে। আমি তার জন্য সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং আমি ওনার সুস্বাস্থ্যের কামনা করি এবং উনি ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক, সেটাই কাম্য। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.